Hello mga ka-farming, na ako'y breeding upat ka buok, mga piso. Si Whitey, si Brownie, si Twinnie o si Putoy. 5 unta ni sila pero namatay lang ang usa kay gipaak sa ero. So ako silang tawgon, ani sila mga ngalan. Ako ni silang tawgon, kasabot ni sila. Dool sila sa akwa karon. Brownie, Brownie, Brownie. Whitey, Whitey. Putoy, Putoy. Twinnie, Twinnie, Twinnie. Twinnie! Brownie! Brownie! Twinnie! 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 Asa ka to sila na ito? Twinnie! Whitey! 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 Ali na mo! Uli na mo! Whitey! Brownie! Twinnie! Putoy! Brownie? Ali na! Uli na! Ali na! Brownie! Brownie! Putoy! Whitey! Yes, Whitey! Very good, Whitey! Twinnie! Brownie! Brownie! Putoy! Twinnie! Yes, Twinnie! Si Brownie, si Whitey, si Putoy na lang. Putoy! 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 Yes, Putoy. Tara si Putoy. Hello! Hello! Asabot na sa sila ngalan. Uy, ayaw! Ayaw!